Jadi mulia tema diamata nomor 2 debata di hari Naulion, di hari Nadenggan di bulan Natakason, ima tutu nang mangudur kita anak do boru ni huriai nama jalo pasu-pasu para bugason marhite na posona. Tangyang tama tutu tu amata nomor 2 debata gabe keluarga siuloi poda nasida tujuluan narion. Ison rodo hami hula-hula mu margasiahan mabuat dekke tio dekke sahat dekke simudur-udur. Pita nami mato amata nomor 2 debata tujuluan narion lamudur mahamu diaka namarar domat tubu. Borotuk songono penabe upasahat tami dekke tio dekke sahat dekke simudur-udur. Asa songon ni na tua-tua si titi ma si gopa golang-golang pangarahuna borotuk songono penabu pasahat tami tuhat tama namanggohi pasu-pasuna parhomas nami boy ma didahan diatur homma persipanganon diatur homma sambil ma diatur sipanganon